Холбонно да. Евгений Слепцов бар да? Дьиэ кэргэттэрбит оҕону иитиигэ күннээҕи олохтон көрдөөх-нардаах, оҕо хараҕынан толкуйдатар, эбээ, эһээ үгэстэрэ, остуоруйалара, эҕэрдэ ырыалардаах тэттик сюжеттары «Мин дьиэ кэргэним туһалаах сынньалаҥым» маастар-кылаастары үөрэх салаатын YouTube каналыгар көрүөххүтүн сөп. Ссылката экраҥҥа көстөр, сурутаҥҥыт киирэн көрүөххүтүн сөп. Үгүс туһалааҕы, интэриэһинэйи, саҥаны бэйэҕитигэр ылыаххыт диэн бигэ эрэнэбит. Бүгүҥҥү эфирбитигэр дьиэ кэргэттэрбит дьиэҕэ иллээх эйгэни, тыыны тэрийэргэ хайысхаланан, оҕо ураты дьоҕурун таба көрөн, сайыннаран, салайан, үлэнэн иитэн таһаарар сатабылларын, санааларын үллэстиэхтэрэ. Маны таһынан бу күннэргэ үгүс дьиэ кэргэттэрбит бэйэлэрин сатабылларын, тэттик сүбэлэрин «Мин дьиэ кэргэним туһалаах сынньалаҥым» диэн маастар-кылаастартан бүгүн көрөн аһарыахпыт. Бары маастар-кылаастары үөрэх салалтатын YouTube каналын нөҥүө көрүөххүтүн сөп. Саха омугун бэргэн этиилэригэр суруллубутунан, оҕо туох интэриэстээх, хайдах майгылаах-сигилилээх киһи буолара оонньууруттан улахан тутулуктаах. Оҕо оонньуурун кэтээн көрөн хайдах киһи буолуон буоларын быһаарыахха сөп. Саха оҕотун быһыытынан көрдөрөн, батыһа сылдьан, ыйан көрдөрөн, көмөлөһөн үөрэтэр, үлэҕэ сыһыарар хас биирдии саха ыала бу бэргэн этиилэри удьуордаабытыттан утумнааммыт билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ тута сылдьарбытыттан киэн туттабыт. Эрэ эҕэрдэ эҕэрдэ ырыабытын ол курдук бэлэх унуоҕа Евгений Слепцов. Үтүгүн буолуктун, кэргэн күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуон, бэйэҕэ таптаһын, дьиэ кэргэҥҥэ аймах буолуон, имбирин турабилин Сонно эһэханан ханы баа дьиэ кэргэҥҥэ дьоннор имбир ыллылар, сөбүлүүр ырыат буолар мин бу ырыаны эһэхэ ыллаан иһиттэрэ. Ыраас көмүс куоласкынан гитараҕын ылаҥгын оргууй айыллан бардын Бар дьон санааны көнөхтүү Ылла ылла кэрэ куолас Ылла ылла дьолу үөрдэ Ылла ылла тохтобокко тохтобокко Эн ыллыырым долгута Кэрэ айылҕаны симик Ыраастан талтылын туойа Ылла ылла кэрэ куолас Махтал буоллун, махтал. Норуоту, норуоту, норуот, өрөспүүбүлүкэни өрөспүүбүлүкэ оҥоруохпутун баҕарар буоллахпытына, үлэҕэ сыһыаннаах үлэни өйдүүр, билэр, төрөөбүт дойдутун дьонун-сэргэтин таптыыр, ытыктыыр ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Тылы биэрэбит Ньурба оройуонун үөрэҕириитин салалтатын начальнигар Аргунова Алевтина Петровнаҕа. Убаастабыллаах бүгүн манна мустан онлайн площадка мустан олорор дьиэ кэргэттэргэ, оскуола үлэһиттэригэр барыгытын бу биһиги хассын буолар аан дойду дьиэ кэргэн күнүнэн ититик сиҥэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ата бу биһи проекпыт бу тэрээһиннэр буоллаҕына биһи тэрээһиннээх бараллар. Ол гынан былырыыҥҥыттан хаҕалаан биһиэхэ онлайн форматка көһөммүт. Оттон бу курдук тэрээһиннэри ыыта олоробут. Биһи бастакытынан бу үһүс форум буолан тэриллэн үлэлии, үлэлии турар биһиэхэ, биһи улууспутугар төрөппүттэр форумнара диэн, уонна оттон бу же идеяттан тахсыбыта, бу төрөппүт клуба Камелек диэн. Бу биһи быйылгы үөрэх дьылыгар бу онлайн форматынан онлайн форматынан туһанаммыт уже бу бэһис передачабыт буолар. Инньэ гынан бу көхтөөхтүк кыттаргытыгар биһиги бу улуус үөрэх салаатын аатыттан талбытын биллэриэхпитин баҕарабыт. Ханнык баҕарар киһиэхэ хаамай чугас уонна оттон бастакы бу хайдар киинэ буолар биһиэхэ дьиэ кэргэн. Инньэ гынан бу хайдах биһи бу дьиэ кэргэн эһэппэх оҕоҕо поддержка биэрэммит, бэйэбит хайдах сыһыаннаһан бу оҕоҕо бэйэбит бу дьиэ кэргэн традициятын, дьиэ кэргэҥҥэ баар үгэстэри бу тиэрдэрбит бу биһиги хаамай бастакы олук буолар буоллаҕа социальный социальный эйгэҕэ киирэргэ оҕоҕо. Ол иһин буолантан бу бу сылга бу кэлбит сылга бу биһиги хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу быйыл республика биллэрибит доруобуйа сылынан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт уонна оттон бу бу күннэргэ буоллаҕына биһиэхэ араас таһымнаах тэрээһиннэр бөҕөтө буолан аастылар. Онлайн форматынан хас оскуолаҕа, хас нэһилиэк аайы араас тэрээһиннэр буолар. Ол курдук биһиэхэ конкурстар буоллулар. Бу Малка школатыгар эмиэ үчүгэй баҕайы роликтар презентациялара буола турар. То есть хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии оскуола, уһуйаан бу манна бары бэйэлэрин идеяларын творческай өттүнэн көрдөрөннөр бу биһиэхэ хас биирдии дьиэ кэргэн сыаннаһын бу арыйдылар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммит барыбытыгар таһаарыылаах буоллун, туһалаах буоллун. Уонна түгэнинэн туһанаммын мин бу биһиги оскуолаларбыт социальнай педагогтарыгар, класс руководтарыгар махтаныахпын баҕарабын. Бу сүрдээх ыарахан маннык условияҕа, холобур, онлайн көрсүһэр бу манна дьону холбуур бэйэтэ эмиэ ыарахаттардаах буолар. Онон баран бу биһиги бүгүн бу уже бу почти 90 участниктаах бу үлэбитин хаҕалыы олорбутуттан биһи үөрэбит уонна биһи бу дьиэ кэргэн хаһан баҕарар биһиэхэ бастакы күөҥҥэ сылдьыаҕа диэн баҕарабын. Барыбытыгар ситиһиилээх үлэни уонна дьиэ кэргэн күнүнэн. Махтал. Чэ оннуттан бэйэтэ саха дьоно буоларбыт быһыытынан өс хоһооно этэриниин ынах маҕараһан киһи кэпсэтэн билсэр диэн бараммыт оттон билсэн кэбиһиэххэ ол курдук биһи бүгүн бу Белолюбскайдар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн олоробут. Бары бу ыалынан кэлэн олоробут. Мин оттон аҕалара буолабын оттон Бүөккэ. Петр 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 диэн буолабын оттон бу ийэбит Ольга Егоровна да уолаттарбыт буоллаҕына бу хаатыскаҕа ити көстө турар буолар да көстө турар дии. Улахан уолбут ити Максим билигин бастыыр курс Намҥа үөрэнэ сылдьар. Уонна оттон бу ол кэнниттэн бу икки уолбут иккиэн биир эһэттис бу кылааска манна Антоновкаҕа уолан кылааһыгар үөрэнэллэр. Уонна отто бу биир муруммут бүөтэ соҕотох кыыспыт Чэмэлиинэ Чэмэлиинэ баар. Кини биһик детсадка эмиэ манна Антоновка сылдьар. Бу бу оҕону иитии туһунан та кэпсиир кэпсиир буоллахпытынаттан оҕону ииппиппит, үчүгэйдик сөпкө ииппиппит, сыыһа ииппиппит оттон улааттахтарына биллиэ буоллаа дии. Улаатан дьон буоллахтарына биллиэҕэ. Оттон билигин буоллаҕына биһи төһө кыалларынан оттон сөптөөхтүк иитэ сатыыбыт. Ол курдук оттон саха о киһитэ даҕаны, оҕото даҕаны тугу барытын тутан-хабан этэргэ дылы амтаһыйан барытын билэр. Онон оттон биһи бу оҕолорбутун мин буттун үс уоллаах киһи итирдик бэйэбитин кытта эккирэтиннэрэ сылдьан кыыспыт кыра пока онон уолаттары иитэн такайан үөрэтэн бииргэ ханна барабыт даҕаны үлэҕэ кыра эрдэхтэриттэн илдьэ сылдьабын. Ол курдук отко, маска тыа ыалы буоларбыт быһыытынан отпут, маспыт үлэбит түбүк хим биир бүппэт, сайын буолла даҕаны. Уонна оттон айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүр бу курдук ону-маны били туох баар харамайы, оту-маһы билэн, айылҕаны харыстыырга үөрэтэн, биһи айылҕаҕа чугас омук буоллахпыт дии, дьон буоллахпыт дии. Онон айылҕаны кытта ыкса сибээстээх буолуохпутун буолуох тустаахпыт. Уонна сатыырбыт сатаабаппытын барытын үөрэтэ сатыыбыт. Аха уолаттары киһи мин санаабар бэйэм өйдөбүлбүнэн эр киһи даҕаны оҕо уопсайынан самостоятельнай буолуохтаах дии саныыбын. Самостоятельно бастакы уочарат самостоятельнай буолуохтаах. Бэйэтин бэйэтэ кыайан көрөр, истэр уонна оттон төһө үөрэхтэригэр биллэн турар үөрэхтэригэр үчүгэй буолалларын кыһаллабыт. Ол гынан баран мин бастакы уочарат бэйэм өйдөбүлбүнэн кини киһи быһыытынан киһи буолуохтаах диэн өйдөбүллээхпин. Ол аата мин киһи сиэр сиэр быһыытынан сиэр-майгы өттүнэн ордук кинилэргэ иитиини биэрэ сатыыбын. Бу биһиги көрсөрбүт диэн билиэттэн туохха көрсөбүт буоллаҕа дии. Киэһээҥҥи аһылыкка хойуу чай иһэ-иһэ кэпсэтиигэ дьонно оҕолорбутун кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, бу туох буолбутун күннээҕини кэпсэтэн, хассыҥҥаны кэпсэтэн, дьэти курдук уруккуну да кэпсэтэн киһи манна оттон кэнники улахан дьон буоланнар иһин биир олох үчүгэйин аһыытын даҕаны үчүгэйин даҕаны билэр кэмнэригэр ол кэпсэтииттэн тугу эрэ бэйэлэригэр туһаныахтара диэн өйбүнэн оҕону кытта элбэхтик кэпсэтиэххэ наада дии саныыбын. Төһө кыалларынан көрсөрүнэн. Ольга Егоровна кэргэним учуутал. Учуутал буолан оттон эмиэ эн оҕолорго сыһыаннаах былаай. Онон оттон эмиэ оҕолорго иитиитигэр түтүтүү гынан баран оттон үчүгэй соҕус буолуон сөп. Үчүгэй соҕус буолуон сөп. Оттон эр дьоннорго мин биир этиим диэн оттон оҕолорго уол оҕолорго хаамай күүстээх, хаамай биир улахан олоххо үктэллэрэ диэн буолар үчүгэй кэрэ куону талан ылааһына. Онтон онтон уже олоххут барыта онтон халҕанар диэн үөрэтиэххэ наада дии саныыбын. Бу ол талыыттан туох баар халгыы олоххут онтон кэнэҕэски кэнчээригит барыта онтон тутулуктаах буолуоҕа. Онон биир улахан хардыы итиннэ буолуо. Дьэ ону Манна эмиэ эр бэртэр олороллор, манна билэттиир да дьонмун көрүтэлээтим. Онон эмиэ иитии туһунан элбэҕи кэпсииллэрэ буолуо дии саныыбын. Мин бэйэм ити өйдөбүлбүн, бэйэм хайдах иитиэххэ сөбүн итигирдик кэпсээтим. Оргу боругуна тугу эрэ тутаҕын да? Хэрэппэккэ хэрэппэккэ хаалбыппын дии. Тэһэлги барыта Аҕа ыал дьиэ кэргэн олоҕор баһылык буолара мөккүһүллүбэт. Кырдьык. Былыр-былыргаттан олохсуйбут үгэс. Өй-санаа, күүс-күдэх эбинии. Оҕо уйата сойботун, кута-сүрэ куоппатын туһугар олоҕу анааһын. Итини этэн туран, быйылгы республикатааҕы уол аҕатынаан күрэххэ ситиһиилээхтик оройуоммут аатыттан кыттыыны ылбыт дьиэ кэргэттэрбитин кытта билсиэххэйин. Ол курдук Хаҥалас нэһилиэгиттэн Николай Владимирович, Улита Васильевна Никифоровтарга тыл биэрэбит. Пожалуйста. Үтүө киэһэннэн мунньах кыттыылаахтара, төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор бу дьиэ кэргэн күнүгэр аналлаах маннык тэрээһини ыыппыккыт наһаа үчүгэй. Туох оҕо иитиитигэр отто элбэх опыт атастаһыыта барар, бэйэлэрин көрүүлэрин үллэстэллэр санааларын. Иннидиэн тураммын отто бу биһиги Хаҥалас нэһилиэгин алта оҕолоох ыала Никифоровтар диэн буолабыт. Ити эпиттэрин курдук аҕабыт Николай Владимирович уолунаан быйыл республиканскай аҕа күрэҕэр ситиһиилээхтик оттон бэйэлэрин кыахтарын иһинэн кыттан кэллилэр. Уонна буоллаҕына түөрт уоллаахпыт, икки кыыс оҕолоохпут, оттон оҕону иитии, уол оҕону иитии ыарахан дииллэр. Гынан бараммын киһи бэйэтин холобурунан чөл олохтоох, активнай позициялаах ыал буоллахтарына, оҕолоро ону көрөннөр ол эйгэни холобура оҥороҥҥун оҕолоргор туох холобур буолан кинилэри кыра эрдэхтэриттэн оннук эйгэҕэ улаатыннараҥҥын оҕолоруҥ буоллаҕына туох диэххэ эйгэҕэ улаатыннарарыҥ оҕолоруҥ гор холобур буолан сылдьа наада диэн этиилээхпин. Ол курдук биһиги дьиэ кэргэн спортивнай нэһилиэк олоҕор, оройуон да киэнигэр, культурнай да өттүгэр барытыгар кыттан иһэбит. Уонна буоллаҕына отто былыр-былыргыттан хайа баҕарар омукка оҕону иитиигэ уһун кэмҥэ туттар үс ньымалааҕа биллэр. Тылынан, бэйэ холобурунан, дьарыгынан диэн аһынаалаахпыт. Ол онтукайбытын тутуһан холобура оҕолорбутун уһаныыга, спорка, бултааһыҥҥа хайаан направлениелаан иитэбит. Ол курдук уолаттарбыт түөрт уолбут спорка ыстаннар, тустуунан утумнаахтык дьарыктананнар элбэх ситиһиилэннилэр республикаҕа даҕаны, оройуоҥҥа, Дальнай Востокка. Спорка эрэ буолбакка, холобура, уол оҕону ити оскуола иһинэн Чубаайы билигин туохтар бааллар дии вуптар, кружоктар, секциялар ол онно бар били бэйэлэрин туохтарынан баҕаларынан хайааммыт һырытыннараммыт холобура биһиги оҕолорбут түөрт улахан уолбут ото оскуола дьонноро икки кыра кыргыттарбыт буола уһуйааннар оскуолаларбыт буолан кыра эрдэхтэриттэн ол начальный класстан тустууга сылдьаллар снежный барс патриот военнай кулуупка сылдьаллар патриотическай сатаус кружокка сылдьаллар олон туккаларыгар буоллаҕына быһах охсуутунан ювелирнай дьыалаҕа дьарыктаналлар ол онтукаларынан эмиэ ситиһиилэрдээхтэр уонна буоллаҕына күннээҕи да олоххо киһи уол оҕону эр киһи быһыытынан олоххо бэлэмнээн бигэ тирэхтээх, чөл олохтоох гына иитэригэр ото бу улахан кылаат дии саныыбын. Оскуолада өттүттэн, төрөппүттэр өттүттэн биһиги ол оҕолорбут олоххо бэлэмнээх тахсаллара үөрэхтээх, үлэһит дьон буолан тахсаллара биһиги инники ото улааттахтарына буоллаҕа дии. Кэлэр өттүгэр биһиги олорбут олохпут туга буолар буоллаҕа дии. Акылаата. Биһиги кинилэри сөпкө иитэн, такайан, үөрэтэн таһаарбыппыт түмүгэ ол көрдөрүүтэ буолуохтаах диэн халыйтарабыт уонна буоллаҕына холобура бу спорт, болт туох эрэ өттүгэр буолбакка холо культурнай өттүгэр эмиэ оҕолору сыһыарыахха наада. Ол курдук биһиги үһүс уолбут этно-фольклорнай ансамбльга сылдьар, ол онтукатына Москва куоракка Питерга баран международный фестиваллар лауреаттара буолбуттара, Рождественская елка ыҥырыллан кыттыбыттара Кремльга. Уонна буоллаҕына бу ити спорт уонна ото төрөппүттэр аҕа бэйэтэ ити эптэрин курдук батыһыннара сылдьан булка буоллун холобура тыа ыала тыа ыалара да буолбакка айылҕаҕа элбэхтэ сылдьыахха наада айылҕаны кытта алтыһыннарыахха наада от оттооһуна буоллун сир астааһын буоллун тыа хаһаайыстыбатын сүөһү сылгы иитээһинэ оҕо дьарыктаах буолуохтаах Һэп билигин оҕолорбут наһаа сотовайга олороллор, интернекка наһаа киирэллэр диэн хайыыллар. Дьон именно кинилэри оннук олорботторун курдук бокуой бile свободный бириэмэлэрин аччатыахха наада диэн туохтаахпыт уонна булана күнү быһа кинилэр ити секцияларынан, кружоктарынан уонна дьиэлээҕи дьиэтээҕи бэйэлэрин үлэлэринэн үлэлии сырыттахтарына кинилэр интернекка, телефоҥҥа олорор бириэмэлэрэ аҕыйыыр диибин уонна буоллаҕына бу биһичэ баҕайы проект оҥорбуппут 2018 сыллаахха оҕону иитии оҕону иитиигэ оҕону иитии төрүт үгэһин ситимэ диэн. Бу проекпытынан оттон мунньахтарга элбэх төрөппүт мунньахтарыгар кыттан, форумнарга кыттан, бу мантыкайбытын бэйэбит эмиэ тутуһан илдьэ сылдьабыт. Уонна буоллаҕына Happy курдук. Никифоровтар дьиэ кэргэттэригэр махтал буолуон. Оттон биһи бу бэйэм Ньукулайдыын эмиэ били аҕа уолунаан күрэххэ иһин хаста да баран кырдьыгы буоламмын эмиэ тэҥҥэ алтыһа сылдьыбытым дьэ чаҕылхай кырдьык уолаттар эрбэттэрэ. Оннуттан бараннар бу республиканскай күрэххэ олох үчүгэйдик ситиилээхтик кыттан кэллилэр. Бэккэ кыттан кэллилэр. Бу ону биһи барытын бу WhatsApp нөҥүө даҕаны туох нөҥүө интернет нөҥүө барытын кэтии олордубут, кэпсэтэ олордубут, хас хардыыларын барытыгар ыалдьан кэпсэтэ олордубут. Аҕа түмсүүтэ буоламмыт. Онон дьэ ити курдук эһиэхэ бу Никифоровтар ыалларга туох убаастабыл уонна хайҕабыл. Махтал. Эһиги болҕомтоҕутугар Маар нэһилиэгин Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ бырааһынньыкпыт бэлиэтин сатабыллаахтык оҥороллорун көрүөхпүт. Звуга суох дии. Звугун холбуугут да звугу звук Звуга суох. Звуктаах оҥорон хаҥаттан холбообоккут да бу звуга суох дии. Туох да иһиллибэтэ. Дорооболоруун! Бүгүн биһиги сибэкки оҥорон көрдөрүөхпүт. Дьиэҕэ фотосессияҕа туттарга улахан сибэкки буолар. Боростуой кордонканнан төгүрүк гына основатын кырыйыахпыт. Билигин бу шаблонунан А4-га лепестоктарын кырыйабыт. Хобу курдук буолла, билигин кырыйабыт. Бу курдук элбэх лепестоктары кырыйдыбыт. Билигин лепестоктары бу курдук бүк тутабыт уонна степлерды бытык сиринэн. Субу курдук буолуохтаах. Билигин бу лепестоктарбытын ылан тиэртэлиибит, тиэрдэххинэ хобу курдук буолан тахсыахтаах. Билигин бистэлиэт килиинин төгүрүччү килэйдиибит. Бүгүн иккис слойу маалаллара сыһыарабыт. Биһиги билигин квадраттары кырыйдыбыт. Биир слой ылабыт уонна уонна манна кырыйдыбыт. Уонна ортотугар маннык сыһыарабыт. Бу курдук сибэкки буолла. Ромашка дьиэ кэргэн бэлиэтэ. Дьиэ кэргэн күнүнэн Эҕэрдэлиибит! Дьэ, Яковлевтар дьиэ кэргэттэрэ оҕолорун кытта бииргэ дьарыктанан, итирдик уопсайынан ыалга биир уопсай дьарыгы дьарыктанааһын оттон элбэх маннык бииргэ кэпсэтии-ипсэтии үөскүүр, оттон бэйэ-бэйэҕэ чугас сыһыан өссө үөскүүр. Онон да итирдик биир табаарыһым эппитин курдук, ыал аҕата эппитин курдук, мин оҕолорбун кытта киэһэ аайы хабылык хаамыска оонньуубун, онно элбэҕи кэпсэтэбит диирин курдук Салгыы эфирбитигэр оҕо дьоҕурун арыйар кистэлэҥнэрин үллэстиэхтэрэ Ньурба куорат олохтоохторо Тимофеевтар дьиэ кэргэн Антон Семенович уонна Ирина Алексеевна. Микрофоннаргытын араара олорун дьэ. Үтүө кэһэннэн барыбытыгар Тимофеевтар дьиэ кэргэттэрэ бу биһиги улахан уолбут Валера иккис оскуола үөрэнэр. Буос соҕотох кыыспыт Сияна Ньурба техническэй лицейигэр үөрэнэр уонна кырачааммыт Игорь оҕо саадын Светлячок оҕо саадыгар сылдьар уонна аҕа баһылыкпыт Антон спасательнай службаҕа үлэлиир уонна мин ким Ирина диэммин балыыһаҕа сестрэннэн үлэлиибин. Биһи буоллаҕына туох диэн биһи мастер-класспыт диэн ол дьиэ оҥоро киэргэтээһинэ диэн теманнан манна ол аҕыйах туохпутун бэлэмнээн турабыт кылгастык хайыы буоллахпыт ити мас тобохторунан игин мээнэ быраҕан кээспэккэбит биһи араас тупсаҕай туохтары оҥоробут полкалары оҥоробут бу маҕаһыыҥҥа тиийдэххэ били ключница сыаналаах баҕайы Аныны бу маһынан буоллаҕына маннык бэйэбит ойуурбут туох ылан талахтар быһаттаан маннык ключница оҥорбуппут. Бэйэбит рама оҥорон. Так, уонна бу кырачаан уолбутугар уголуогар полка эмиэ хаптаһын тобохторунан мантыкайбыт эргийэр бу. Уонна бу маннык полка бу былыт диэн темаҕа. Уоннаттан кыыспынаан эмиэ бу дьарыгырабыт. Бу Тиһитиннэ барыт идеятын бу он Pinterest программаттан ылабыт уонна туун эрэ эбэн хабан биэрэбит. Аҕабыт Антон барытын быһан биэрэр. Уонна оҕолорбут илии атах буолан көмөлөһөллөр. Уонна бу кыыспынаан маннык оҕуруоннан уонна сутажнай техниканан дьарыгырабыт. Это кулон. Бу маннык хахалыы туох бу оҥоһулла сылдьар хитэтэ суох. Уонна бу маннык түөскиирилэр эмиэ оҕуруонан оҥоһук. Уонна бу көстөрүн буолуо. Чэ дьиэбитин барытын кэрийэ сылдьан кыайан көрдөрбөппүт. Бу манна буоллаҕына еще баай сиэмэнинэн техника булбуппут оҥоһук били кирпииччэ истиэнэҕэ оҥоробут. Уонна бу чаһыы эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Адьаммыт били быраҕыллар чаһыынан бу механизмын ыламмыт истиэнэбитигэр маннык чаһыы оҥостубуппут. Аны итинник эмиэ бэйэҕит көрөҥҥүт баҕар хайыаххыт диэммит оҥостуоххут диэммит Сүбэлиибит. Кылгастык итинник. Тимофеевтар дьиэ кэргэттэргэ махтал, оттон дьиэҕитин эргийэн көрбүппүт буоллар, оттон дьэ оҥоһук бөҕөтө буолуо эбит, көрүө эбиппит, дьэ наһаа үчүгэй оҥоһуктар бөҕөтө быһыылаах. Аҥардас ити чаһыгыт дьэ көрдөххө ааспыкка ханна эрэ маҕаһыыҥҥа инник улахан чаһыны көрдөххө туох даҕаны олох хас эрэ биэс туохта да тыһыынчалаах быһыылаата дьэ. Оһуобай ити көрөн итирдик дьэ дьиэҕитигэр итирдик оҥороргут оттон биһи манна именно бэйэ-бэйэбититтэн үөрэнээри маннык пуорум иин тэриллэр ону оттон көрөн бары даҕаны манна көрөн олорооччулар үөрэнэ истэ олоробут диэн. Быйыл сайын бары билэрбит курдук Манчаары оонньуулара буолаары тураллар дии. Биһиги биир киэн туттар эт-хаан өттүнэн дьарыгы, чөл олоҕу өрө тутар, остуол оонньууларыгар оройуон хамаандатыгар киирэн улуус чиэһин көмүскүүр Макаровтар дьиэ кэргэттэригэр ситиһиини, кыайыыны баҕаран туран кинилэр маастар-кылаастарын көрүөххэйиҥ. Макаровтар дьиэ кэргэннэрэ оттон олох бу хаамай хөпкө хаамай хөптөөх оонньуунан аралдьыйаллар оттон оонньоон дьарыктан аһадьаллар эбит диэн этиэххэ бата биһиги саха дьоно өбүгэлэрбит оонньоон кэлбит оонньуулара буолар. Онно бу Манчаары оонньуутугар бардаххытына оттон биһиги бу бары эһитини кэтээн эмиэ ыалдьыахпыт, эһи туспутугар оттон ыһыытаан-хаһыытаан холбоон олороммут кыайдаххытына кыайыыгытын тэҥҥэ тэҥҥэ бары үөрүөхпүт көтүөхпүт диэн бэйэбит туттан бигэ тылбытын этэбит. Эһиги болҕомтоҕутугар Бордун нэһилиэгин Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ дьиэҕэ-уокка эйгэни тэринэллэрин кэпсиэхтэрэ уонна көрдөрүөхтэрэ. Владимир Иванович, Любовь Исаевна До свидания, Буся. Владимир Иванович. Атын дьоннор сууктаргыта араараҕат да иһиллибэт дии аҥаралара. Улахан кыыспыт Иванова Ивановна бэһис кылааска үөрэнээччитэ, улахан уолбут үһүс кылаас үөрэнээччитэ, бу кырабыт быйыл бастакы кылааска киирэн үөрэнэ сылдьар. Икки, икки кыраларбыт кыргыттар. Биир иккиэн уһуйааҥҥа дьоллор. Биэстээх уонна иккилээх. Бэйэм баар начааска уһукпар үлэлиибин. Эмээххин ити кыраларбытын көрөн дьиэҕэ олорор. Ыалым быһыытынан бартын уолаттарбын, оҕолорбун, кыргыттарбын бииргэ бартын аһылыбыт. Кэмбиэртиттэн аҕаллаан дьиэ үлэтигэр бартыгар дьаһайдыбыт. Кыргыттар ийэлэрин кытта уолаттарбын онно-манна уһанарбар, бэйэм уһанарбар ити куруук дьаһайдыбыт. Ити уопсайынан киһиэхэ оҕолорго уолаттарга уопсайынан наада диибит. Көрөн ити бэйэлэрэ билбэтэхтэрин уопсайынан оҕо көрөн үөрэнэр. Ити баарын эппиттэрин курдук ийэҕэ улахан холобур буолар дии. Олохтоох үлэлиир-хамныыр, эмиэрийэтин аҕата оҕо онтон үөрэнэр. Уонна бу бу оскуола, устаа, буолар. Оҕолор бу төһө бэйэм били уһанар буоламмын дьиэбэр дьиэ дьиэ туттан таах ыала буолан бэйэм дьиэ туттубутум бэйэм дьиэ туттан олоробун Оҕолорбугар оҕолорбутугар кэргэнинээн онон манан ити били буолан ити онон манан туттан туһанан элбэх ону манан оҥостубут киэргэллэри ити оҕолору оонньуурдары Тоҕо эппитин курдук көрөн үөрэнэ. Билигин буолан турар да компьютер, интернет Итибаарына эппиттэрин курдук айылҕа куоһуйдабыт уонна ити кыһыҥҥы кыыл били кыһын кыһын ахсын эбэһээт били саҥа дьыл хаҕана биһиэбэт сэргэһэбитигин билэ хаар муус оҥоһунан киэргэтэбит оҥорон эмээххининэ били кэлэһылы кэлэһыллары символларын эбэһээт оҥоробун уонна барыта үксүбүлэ мультик олорон мультик кэннинэн барытын хайыыллар Оннуктар оҥортоллорун оҕаһаан киһин булаттыы өйдөһөн ыллар уонна бэйэлэрэ да кэлэн оҕолоругар үөрэнэн иһэн көрөн үөрэнэннэр бэйэлэрин оҕолоругар хайыахтара диэн көрөн үөрэнэллэр. Бу харчыларбытын көрүөххүтүнэ ити барыта бэйэбит тэлгэһэбитигэр дьиэ иһигэр бэйэбит Оҕолорбутун онно-манна барарбыт ээ, иннинэ барарбыт эрэ бары бииргэ сылдьабыт. Айылҕа үксүн курдук айылҕаны киһи аттыгартаах аттыгартаах уолаттарбын диэн кыралара бэрт эбит диэн пока дьиһи туохпут булка туохпут атаак һэн кэпсииһи дьон айылҕа ыраах таһырдьахпынаада сири-уоту сиэр-туом быһыытынан илдьиэххэ наада дии Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр махтал буолуохтун отто ити барытын хаартысканан үчүгэй баҕайытык оҥорбуттары көрдүбүт туох даҕаны дьиэлэрин таһа бэйэтэ олох кулууп дьиэ кулууп курдук эбит Бэйэтэ остуоруйа. Махтал Ивановтарга. Наһаа үчүгэй үлэ бөҕөтүн оҥороллор эбит. Аһа, махтал буолуохтун. Дьэ оннуттан билигин салгыы биһиэхэ Ньурбачаан нэһилиэгиттэн дьиэ кэргэттэр ас астааһын туһунан Ивановтар кэпсиэхтэрэ. Маастар-кылаастара. Приветтерин! Биһиги Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ. Биһиги Ньурбачаан нэһилиэгэр олоробут. Мин аатым Виктория Гордеевна, мин оҕолорум Денис, Ньурбачаан орто оскуолатын алтыс кылааһыгар үөрэнэр, Дарина бастакы кылааска үөрэнэр. Биһиги дьиэ кэргэн иллэҥ кэммитигэр айылҕаҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт, сайын бары оттуубут, күһүн сир аһын хомуйабыт. Уонна саамай сөбүлүүр дьарыкпыт биһиги ас астыыбыт. Ол иһин бүгүн биһиги эһиэхэ блины оҥорон көрдөрөбүт. Буһарабыт. Бастаан биһиэхэ биир киилэ үүт наада. Сымыыты буккуйабын. Биһиэхэ саахар наада, бурдук наада, туус наада уонна масло. Билигин саахар кутабыт. Потом бурдук кутабыт. Өссө бурдук кутуохпутугар мас арыы кутабыт. Библияны били араас өннөөх буолун курдук биһи красители кутабыт. Кыһыл, өккөх уонна араҕас. Оттон буккуйабыт. Улуруйорду топпут. Тесте туга улуруйорду. Оны те улуруйда бу. Дьэ, бу биһиги үс араас өҥнөөх блиныыбыт буһан таҕыста, оҕолор буһардылар. Дьэ, билигин биһиги блинный торт оҥоробут. Биһиги блиныттан үчүгэй торт оҥордубут. Дьэ, дьиэҕитигэр итигирдик бары оттон билинита оҥостоорун, бу Ньурбачаан нэһилиэгиттэн Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр махтал буолуохтун. Оннуттан иннэ диэн тураммыт Баҕа санаалары, эҕэрдэ тыллары истиэххэй. Төрөппүттэр оттон туох эмэ баҕа санаалаах бэйэ-бэйэҕэ этиһэр тыллаах буоллаххытына билигин саамай бириэмэтэ билигин этиэххитин сөп уонна оттон үөрэ-көтө тылы аһаҕас тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Түмсүүлээх, түмсүүлээх түмүк нэһилиэгин, дьиэ кэргэннэрин ааттарыттан, Маар орто оскуолатын аатыттан аһа, бу форумҥа кыттыбыт, ону тэҥэ оройуоммут, республикабыт дьиэ кэргэттэрин барыларын бу кэлэн эрэр бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна буоллаҕына баҕарыа этибит барыгытыгар өйдөһүүнү, өйөһүүнү, бэйэ-бэйэни убаастаһыыны, оҕону сөпкө иитиэххэ, оҕолорбутугар холобур буолуохха, чөл олохтоох олоруоххайыҥ уонна бу билигин буола турар туохха ситуацияҕа, коронавируснай ситуацияҕа бары бэйэҕитин харыстаныҥ, Бары доруобай буолуҥ уонна бу үөрэхпит дьыла түмүктэнэн эрэр. Оҕолорго экзаменнэригэр, үөрэхтэригэр өссө даҕаны ситиһиилэри, бары дьоллоох буолуҥ. Маар аатыттан, Маар орто оскуолатын аатыттан эҕэрдээ! Махтал, махтал, махтал. Алгыы өссө кими бар да? Мин этиэм дии, үтүө күнүнэн бу Марха дэриэбинэтиттэн төрөппүт киирэн иһиттим. Үрдээҕин интэриэһинэй тэрээһин буолла уонна кэлэн иһэр кэлэн иһэр дьиэ кэргэн бырааһынньыгынан Барыгытын ититиксин эҕэрдэлиибин уонна бу форумҥа кыттыбыт дьиэ кэргэннэр үрдээх интэриэһинэй таһаарыылаах бэйэлэрин традицияларын кэпсээтилэр. Аһа, махтанабыт, интэриэһинэй, өссө да маннык ыыта тураргытыгар. Тохтоон суолта ууран аахтыы. Форум ыыппыккытыгар махтал уонна Элбэҕи биллибит, үөрэннибит, плагиаттыахпыт уонна өссө. Оннук, оннук гынныннар диэн оттон бу форум оҥоһуллар бэйэ-бэйэттэн көрөн үөрэниэххэ үтүктүөххэ диэн маастар-кылаастар диэн оттон бары даҕаны бэккэлээх бэйэбитигэр сөптөөҕү көрдүбүт. Өссө ким тыл этиэн баҕалаах баар Үтүө күнүнэн күндү форум кыттыылаахтара. Эһигини барыҥтын бу дьиэ кэргэн күнэ күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Маалыкай оскуолатын социальнай педагога Иһиллэр да? Аха, кэллэ. Иһиллэр. Так бу форуму истэн көрөн олорон кылгаста буоллар үрдээх дьиэ кэргэҥҥэ наһаа туһалаах. Бу мин кыһын уһуннук оскуола үлэлээтим биэһин чаһыл. Ол онно араас мунньахтарга, форумнарга элбэхтик сылдьар этим. Билигин да сылдьабын, истэбин, көрөбүн. Бу манна истэн олорон көрдөхпүнэ, бу Белолюбскайдар диэн дьиэ кэргэннэртэн наһаа астына санаан олоробун. Бу ыал аҕатын чопчулаан этиэххэ наада. Наһаа үчүгэйдик хаҥарар-иҥэрэр. Бу эр киһи маннык хаҥарара диэн сүрдээх аҕыйах. Аҕа баһылык бу хаҥатын иҥэтин баттын толкуйун наһаа хайгыы иһиттим. Бу оҕону иитии ити хаамый эппититтэн сөбүлээтим кэлин биллиэ диэнтэн. Ханнык баарар иитии эһиги кырдьар сааскытыгар хайдах оҕону ииппиккит биирдэ биллэр. Оҕо кыратыгар атын, от таһааһыгар эмиэ атын. Ону эһиги кырдьар сааскытыгар сынньалаҥ үчүгэй олохтоох буолар буоллаххытына, бу олоруоххутун баҕарар буоллахха оҕото оҕотун бастаан сөптөөхтүк иитин диэн ол иһин этэллэр. Аа, бу кини уонна өссө эппитин аһаа сөбүлүү иһиттим. Иитии сүрүн суолтата диэн сиэр-майгы, оҕоҕо сиэр, сиэрдээх, үчүгэй майгылаах оҕолору иитии диэн бу обществоҕа, дьиэ кэргэҥҥэ бу оҕоҕо бэйэтигэр сүрдээх улахан киниэхэ туһа буолар. Уонна өссө биир сөбүлүү истибитим кэрэ куону талан ылыы диэн. Биллэн турар, киһи олоҕор хайдах кэргэннээх даҕаны эн кэргэҥҥинэн сыаналанар. Ыал ыал ийэтин хайдах кини тугунан сыаналыыллар ыал аҕатынан, ыал аҕатын кини кэргэнинэн. Онон хаһан баар ити үрдэ эппиэтинэстээх буоларын эдэр дьоннор өйдүөхтээхтэр дии саныыбын. Бу Никифоровтар диэн Хаҥаластарга бу өһө истибитим диэн уол оҕону спортка сыһыарыы диэн наһаа үчүгэй эбит уонна бу оскуолаҕа үчүгэй баҕайы дьарыктаахтар эбит оҕолор быһах охсуу ювелирнай дьыала диэн. Бу наһаа үчүгэй баҕайы дьиэ кэргэн быһыылаах. Онно манна кыттыбыттарыттан иһиттэххэ, только хомолтото диэн ыал аҕата олох аҥарбата. Ону ыал аҕатын туһунан маннык истиэхпитин наһаа баарды үчүгэй көрүҥнээх эр киһи олорор. Тула өттүттэн көрдөххө, ол гынан баран олох хаҥарбата. Ону буоллаҕына, ол сэнэн эр киһини баттаабакка, баттанар диэн эппэппин. Эр киһини ол сэнэ эр дьоннор хаҥара, бэйэтин санаатын этэ, этэ хатыыргыт буоларын наһаа үчүгэй буолуо этэ. Вот оттон бу Яковлевтар диэн маар дьоннор ити маартан төрүттээх ыаллар роликтара, маастар-кылаастара итэрэ машка оҥоһуута көрдөххө сүрдээх боростой баҕайы эрээри, бу наһаа сүрдээх ити киэҥ-куоҥ өйдөбүл биэрэр. Ити дьиэ кэргэн ити боростой баара машканы кыттыһан оҥостон олороллор, ити оҕолор сирэйдэрэ харахтарыттан наһаа көстөр, астынан олороллоро. Бу ийэлээх аҕа бу биирдэрэ оҥорбуттара, машкара оҥорбуттар дии санаабатын, тоойдоххына куруук бииргэ ону маны гыналлара тастарыттан наһаа көстөр. Уонна оҕолоро наһаа астанан олороллоро эмиэ бу үрдээх иллээх-эйэлээх ыал аҕата кэлэн ромашка оҥостол оҥорсуһа сылдьара диэн бу эмиэ үрдээх үчүгэй көстүү. Вот Тимофеевтар диэн ити Ира биһи оскуола выпускницата Маалкай төрүттээх бу ити Ира Ираны көрөммүт биһи наһаа астынныбыт, наһаа үчүгэй киэстэрили сылдьар ковидное отделение үлэлии сылдьарын туһунан боһутуртаата мин истэммин эмиэ наһаа астынным, үрдээх үчүгэй ыал ийэтэ буолбутуттан биһиги астынабыт. Кэргэнэ үрдээх киэҥ көҕүстээх, наһаа мааны кэргэннээх эбит уонна наһаа үчүгэйкээн оҕолордообут. Биһи Валераны билэбит, биһи оскуолатыгар үөрэнэ сылдьыбыта. Бу буолла кинилэр оҥорбуттартан ити онуман оҥорбуттарын көрөммүт биһиги наһаа астыныбыт ити ити эһи белорусскайдар эппиккитигэр дылы чаһыылара диэн ити туохха эрэ көрөр курдук инстаграммар көрүөххэ сөптөөх курдук бу ключницалара, бу полкалара олох үрдээх туохтан аныгылыы наһаа үчүгэйдик көстөр. Уонна буолла бу Ира кыыһынаан оҥорбут оҕуруота ону сутааш диэн ити туох да мин аһархайгы көрдүм. Ити мэнээк киһитини кыайан оҥорбот. Наһаа үрдээх талааннаах оҕо эбит диэн мин көрдүм. Ира маладьыас. Вот, онтон буола бу Макаровтар диэн биһи маалыкай киэн туттар ыаллартан биирдэстэрэ. Бу ыаллар буоллаҕына хабылыҥнан хаамысканан бу оҕолорун дьарыктааннар ити ыал аҕата ити кэлии күтүөт бу кини ити дьарыктанан ити турарын эһи көрдүгүт туох да хайдах курдук кинилэр астынан хайдах курдук олох анааларын ууран ити ыал аҕата итини барытын хатыыр буолан кэргэнин үөрэтэр иккиэн буоланнар ити сүрдээх иллээхтик эйэлээхтик оҕолорун барыларын үөрэтэлээннэр туох да астын ити кыракый уол сүүрэр-көтөр мэник оҕо диэтэххэ наһаа үчүгэйдик туттан-хаптан ити оонньуу туран көрөммүт биһэ наһаа астанныбыт. Изольда эмиэ биһи оскуола выпускницата наһаа ити детсад музыкальный руководителэ наһаа үчүгэйдик ыллыыр биһи биһи эмиэ ити туохха иһин көрөргүт буолуо оннук аайын көстөөччү. Вот онтон ити биһи биир дьиэ кэргэммит буоллаан Ивановтар диэн бу туох Ивановтар буоллаҕына элбэх оҕолоох, сүрдээх эмиэ оскуола биһи оскуола түмүк выпускнига Володя. Онтон ким Любовь Исаевна буоллааны кинит. Вот бу ыаллар буоллаан ити ровно иһи көрдүгүт, ити тугунан дьарыктаналларын, биһи Володянан наһаа астынабыт тоҕо диэтэххинэ сүрдээх атабыллаах буолбутуттан. Уоланна Һылтан һыл кини наһаа сайдан иһэр уонна өссө биир хайгыырбыт бу ыал наһаа чөл олохтоох ыаллар. Ыал аҕата да ыал аҕата аргы да испэт, табаах да тардыбат, оннук же оҕолорун наһаа үчүгэйдик ити дьарыктаан үчүгэй иитэлиһит дьарыктан. Биир да мунньаҕа көтүппэт Володя уонна ити үлэ булан билигин наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Онон буола бу туох баар олоххо барытыгар кыттар нэһилиэк олоҕо буола оскуола олоххо наһаа активнай позициялаах. Вот, онон биһи маалкайдар эмиэ биир киэн туттар эдэр ыалларбыт буолаллар. Вот бу Ньурбачаан ыала ас астыырын бу билиныыны ыал ийэтинэн мэнээк хатаабаттар. Элбэх элбэх хааһырбыт дьоно биһи билиныыны арааһа барастыыбыттаа билиныыны хатаан оҥорбоппут. Тиэсэ дөссө араас өҥнү-өҥнү торт оҥорбуттарыттан биһи наһаа хадар халла көрдүм. Наа маладьыас ыаллар эбит. Аһаабыттара иһэбиттэрэ дьиҥэр көстөр тастарыгар. Наһаа билиныы иһэбиттэрэ наһаа астык баа көрүҥнээх маамалаахтар уонна оҕолор эмиэ наһаа туохтар үчүгэй бааманы иллээх-эйэлээх баа ыал буолаллара бу наһаа били маннык туохтан наһаа слаженный үлэлииллэртэн наһаа көстөр. Онон бу форум буоллаҕына төһө да кылгас буолтун иһин хайдахтаана ханнык паара тэрээһин иһин биир улахан үлэттэн турар. Бу маны тэрийбит дьоннорго биһиги махталбытын биллэрэбит. Маннык форумнары өссө да тэрийэ туруоххуттан эрэнэбит уонна эһиэхэ дьолу-соргуну, илиэни баҕарабыт. Э, махтал, махтал, наһаа үчүгэй үтүө тыллары иһиттибит, үөрдүбүт, көттүбүт, өссө оттон ити бэйэ даҕаны киһи кыра да наада ити хайҕабыл тыллар хас биирдии дьоҥҥо өссө эбии этэргэ ыллыккынаттырыар куорсун эбэн биэрдин диэн этэбит. Уонна өссө оттон тыл этээччилэр эмиэ баар буллахтарына микрофон аһаҕас. Онтон Спасибо, хайҕаабыккытыгар. Иһиллэр да? Иһиллэр аһаа. Бастаан форумҥа тэрийбит дьоннорго барылларга барыгытыгар махтал. Бу Чаппанда орто оскуолата Алексеев Баһуут аатыттан алтыс кылаас үөрэнээччитин төрөппүтэ Куонаана Мария Николаевна тиийдим. Бу хаҥа көрөммүн. Мин эһиэхэ маннык тэрийбиккитигэр наһаа үөрэн истэммин бу мнениятын барыта иһиттим. Бу Маалыкайдары бу доктор дьиэ кэргэттэрин киэнин, Маар Яковлевтар дьиэ кэргэттэрин уонна Петр бэйэн туоҕан мненияка олох барыта кэпсээбиккитигэр наһаа үчүгэй баҕайы эбит. Маннык тэрийэ тураргытыгар махтал, Розалия эйиэхэ бу маалыкай дьонноргутар барыт маннык көрдөрөн Никифоровтары, Тимофеевтэр уонна Ньурбачааттар көрдөрбүттэрин наһаа үөрдүм, астынным. Мэлдьи бу курдук тэрийэ тураргытар тураргытыгар махтал дьэссэ тэрийэ тураргытыгар диэммит баҕарабыт. Оннук, махтал, махтал буолуохтун. Бүттэ буоллахта. Дьэ доҕоттор, оттон этиллибитин курдук бу форум бэйэ икки бу бэйэ-бэйэбитигэр туох эмит билиини, саҥа көрүүнү биэрдин диэн тэриллэр уонна бу үлүгэр дьаҥ кэмигэр маннык көрсүһүү буолара үрдээх үчүгэй уонна оттон өссө даҕаны буола туруо диэн эрэнэбит. Буола турар даҕаны, онон дьэ барыгытыгар махтал диэн тураммыт бэйэбит түмүк тылбытын алгыспытын дьэ. Иллээх дьиэ кэргэн истиҥ сыһыан. Бигэ дьиэ кэргэн, бөҕө тирэх. Мааны дьиэ кэргэн, дьоһун олох. Дьоллоох дьиэ кэргэн, үрдүк үөрүү. Сайаҕас санаалаах, сахалыы тыыннаах, чөл туруктаах, айар алыптаах, бигэ тирэхтээх дьиэ кэргэн буолун. Айымньылаах үлэҕит, туруулаһар дьоҕургут, төрөөбүт төрүт дойдугут, дьоҥҥут-сэргэҕит туһугар күөстүү оргуйдун. Дом, дом, дом! Дьэ, доҕоттор, бүгүҥҥү күммүтүнэн эһигитинэ барыгытын эҕэрдэлиибит уонна оттон аныгыскы көрсүөххэ дылы. Махтал. Үчүгэй Махтал, үчүгэй передача. Кыттыбыт дьиэ кэргэттэргэ махтал. Барыларыгар. Махтал, өссө да маннык тэрийэ туруҥ. Наһаа Аны көрсүөххэ дылы. астынныбыт. Төрөппүттэрбитин көрө астынныбыт. До свидания.